Hello bayab song norok o photo no kisa kaham ke naidi o bwrwi sabo bo boroni bini mung tamo kebo sawi daman phaidi o topic ni kokno salainani sikang kaisa sajaknai kok tongo iko o Facebook account no naidi bong khachini parani khoroksa dara bini mung Bilas Deborma hingke bini account hack ngei thangka bini account bai sabo bo jani tabuk hack khlainai o borok text khlai tongo buibai noroi ko nainai di hingke o dara ni account bai kebo text khlaijak phano nor o dara no hamya tawan sukdi o account sabo hack khlai paikha hingke o account bai sabo bo buibai je text rok hamya khlai tongka ke abono o dara ani channel ni bisingtei o kokno saiman rinani naikha hingke phaidi tabuk chini topic o haino hai o photo nai o bwrwi sabo bo boroni bini mung tamo kebo sawi daman wngkha mano baksa bono sininai tei baksa bono sinui manya tamni bagui ang o photo no phuno khnkeba norok o bwrwi agi bahai tongmani tei tabuk bahai wngkha sawi mankhe belai kheno wanajaknai ta kon iko tabuk o kwnui eba o kaini photo no waisa norok nainai di right side ni je hokun nungjak photo by left side ni o bwrwi no kaham ke norok nainai di norok o kainui photo ni bwrwi no same bwrwi hini da wansuk na same ya je o bwrwi no sinia hingke same ya hini sanai phe je o bwrwi no kaham ke agini simi sininai hingke obviously bo same ni o bwrwi no sanai jefro ang norok no o bwrwi same no hini sanai kwbangma borok no wanajaknai I bayab song norok je khnamani oko kubui no o right side ni o hokun nungui tongnai bwrwi bai left side ni bwrwi abo alka bwrwiya bo same bwrwi khoroksa no phe wansuk jaknai tei wanajaknai kok hingke agi bo bahai tongmani tei ta bahai wngui thangka agi bwsuk kufung tongmani tei tabuk bwsuk keram wngui thangka abo tamni bagui norok sawi daman phaidi o kokno sanani sikang bini sinimung kisa nailaiano o mwnai ni mung wngkha Rejina Rupini bini kami sinai kami abo hatai kotor khobjago bo ajaikha 6 June 2006 bisio bo TLS school o class 8 jora porikha pheba kaisa kubui kok bo jefur bumani hamjakma mannani jorao no bini ma korikha tei bini babu kwtal songsar khlaikha afurni simi bo bini step mom bai tongkha tei kaisa kubui kok hingke afurni simi no bini parents rok bono kaham ke care khlailia sana thangka hingke bono musuk bedam rima haike yakari rikha mwnai Rejina Rupini no hingke bo class 8 jora porikha hingke no bini study no bo stop ma khlaika afurni simi bo dol rok bai eba dol hamya rok bai godal ni chengkha bini kwbangma hamya video rok bo viral wngkha haipano aborok no tei ang ase kok khorsanan thanglia yagulo bo drugs nanani chengkha hingke norok tabuk o photo no naisidi o drugs o mwnai no tamo khlaika left side ni photo no kisa kaham ke naidi bo agi bwsuk londi tongmani phia right side ni photo no naidi bo tabuk bwsuk keram wngui thangka seima keram ni slaiphano khangrai bokhong eba wafisa hai wngui thangka abono o drugs ni tiprasa sikla sikli ni langmano belai kheno sokmor suka oro o mwnai Rejina Rupini ni simi chaya hini manya bini parents ni bo oro belai kheno dustong hingke o photo waisa norok nainai di oro hingke o mwnai Rejina Rupini bujakmani o video social media o viral wngui thangka kha khlaio norok o video Facebook rok o nukhna hwnui YouTube o hingke to o video nang riwi manya community guidelines strike rok phano phai thangmano phe je o video nuknai rok sawi man khana bwsukhe o mwnai Rejina Rupini no bulaikha abo borok no bumani no solia pun musuk no bumani slai phano laikukha thangnai bisio se swtui kupru geng rok bwri bulaimani chung nukha aboni ulo Victoria bai khumpui mwnai Priyanka Tripura no chelani bagui segui bulaimani bo nukha ihi angwano tabuk ni baksa sapri phaltu bakbar bwri rok tamusuk bulaikha no Agortolo phailaiye sak phalui bakbar wngui bulainani rok kisapno lachelia da hingke norok khe wansuk tongkhana o mwnai Rejina bujakmani video viral kaisa simino wnggo hnei ihi bayab song norok o photo no nainai di dimsagoro bwri khorok ni bai tamni ani chelano sek hnei bujakmani je video viral wngmani omo baikhe bo waini bujakmani video viral wngkha mwnai Rejina Rupini ni abo bo chela rok bai bujakmani ya bwri rok bai mangno bujago reason bo tei kunu ya chela sego ni mangno bujago hingke o video viral wngmani reason bo ang sawi khwnarwano je sawi mansak khoroksa ani bai Agartala ni Radhanagaro bo ren tongo hingke Rejina Rupini bujakmani bara nok bai ni je bara nok gana no chalthaya o bujakmani khe May 11 tarik 2024 salmario oro punai hingke khoroksa
nainai hingke khorok ni tongo tei camera khlainai hingke khoroksa abo jotono bini tolmangno tabuk o incident ni story kisang norokno sawi khnarwano o mwnai Rejina Rupini tabuk Agartala ni Radhanagoro rent tongo bo Agartala tamo khlai hingke kebo sawi manya tamo khlaina bagui bo Agartala tong phia bo porina bagui hingke Agartala tongya kwbangma borok salayo bo drugs nawi sak phali Agartala tongo nei abo ani kokya bui ano je samani kok hingke bini character rok hamya hinino bono bini rent owner rwkhlaika haipano Rejina Rupini kutulnani soiliya phia waisa wisu hingke rent ni nongkhori thangkangke 10 din 11 din hairok tongmani porise bo bini rent eba bara nogo hapayo aboni bagui bini rent owner bono kok thaisa pono sanani jora manliya phia 11 May 2024 ni salmario 9 dinni pore khoroksa bwrino tubui Rejina Rupini bini reno hapaika bo bini reno hapaimani srapsa tongkhangke no tei khoroktam bwrirok habui bono bunani jengkha hingke bulaimani reason wngkha obohai o bunai bwrini ex boyfriend bai Rejina Rupini no rangni bagui sak phalu tongo chao hinai bunai bwrwi bono hinka afro Rejina Rupini saka nini chelasi angbai tongnani soyo hingkeba angba tongnaini bli hinai phiaba afro borok belai kheno walailaikhya tei afro no o Rejina Rupini abri no jomatia jat skal bwrwi hinai kutugui kabukha aboni bagui no borok bulaimani bwsuk selengma singja tei wanama singja wngkha chini tiprasa baksa ni tongmungrok paithago ang abono sanani muchungo oro bulainai tei bujaknai keboni chao chaya hini ang sanani thangya borok jotono pukhiri kaisani amangno phia ang sana muchungmani khe o chrai rok ni buma bufa hinjaknai rok bahaike bwsarokno adikhe musuk bedam haike yakari toni baikha abo belai kheno buma bufa ni majra kotor nukjago naide o chrai rok drugs nesa bai kubului borok ni life no destroy khlai tong o drugs nesa chini tiprasa sikla sikli rok ni life no destroy khlai sukka tumungno chini sikla sikli rok nesa khlaimani drugs namani yakar yangke tei tipra jek rok kheba buini bosongbai kaijakmani mthagi yangke salcha o chini tiprasa dopha yaphao mochomjak hasingsa nobar bai kobonui kmawi thangma haike kmawi thangnai o kok joto tipra sarokno wan sugui naibedi hingke norok o video no kwbang khlai share khlaidi joto tipra sarok o video no nai kaham wan sukthum norok ani insta follow khlainani muchungkha hingke description ang link rijak tongo tei id bo rijak tongo thangui nai mano hingke o bulaimani no tei ani second channel ni video bo norok nainani muchungkha hingke description ang link rwai rwnai norok aro thangui nai di tabuk phano ani channel no subscribe khlaijaya tongnai rok norok khlaina di hingke malai firano next video o puilani sing paithak jora norok o video no naimani bagui norok jotono no hambai।